Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, kembali lagi di channel ZAM Ivan, Zara Benita, Angelia Maharani Sakti, dan Mazia Karindra. Mau banget di lebaran ini aku gak bikin video apa-apa karena di rumah Mbah gak ada wifi. Terus gimana? Dan sekarang udah pulang, sebenarnya nggak pulang sekarang sih, pulangnya kemarin lah ya, udah lama tapi nggak lama banget, cuma besok mau ke Jogja. Nggak besok sih, katanya sih hari Minggu. Dan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batinnya, maaf banget kalau misalnya di video aku kayak kurang, kayak ada kata-kata yang membuat kalian menjadi tersinggung, maaf. Jadi video kali ini aku membuat antonim squishy stick. Ini aku juga collab bareng Mazia Karindra. Ini udah janjian pertanyaannya. So daripada kelamaan, langsung kita mulai. Let's get started. Pertanyaan yang pertama, big and small. Ini squishy-nya berantakan banget. Untuk big, aku punya ini super jumbo strawberry. Yalah, super jumbo. Untuk small, ini marshmallow, ini paper squishy. Ini dan feel tadinya sempat hilang tapi ketemu. Next, pertanyaan kedua. Pertanyaan yang kedua adalah mahal dan murah. Untuk mahal ini coba tadi jatuh. Jadi kemarin aku mudik buat squishy ini. Soft. Ini yang mahal dan udah apa? Fake. Apa sih? Fake bukan? Apa? Aku jadi lupa gini ya. Ini topinya udah hilang, udah copot. Bukan fake. Oh ya, udah di fake. Nah, untuk murah ya. Murah tadi. Maaf, aku nggak ada haul. Ini murah. Ini namanya Rilakuma cake roll. Next, pertanyaan yang ketiga. Pertanyaan ketiga adalah hard and soft. Hard aku punya hugduk. Ini sebenarnya ini bantuan kulkas buat ditempel di kulkas, tapi ininya kayak squishy gitu. Jadi aku anggap dia squishy gitu, soalnya nama squishy ini juga ada karakternya ya. Ini udah copot lagian. Softnya ini mini melon. Nice. Pertanyaan yang keempat. Pertanyaan yang keempat adalah license and common. License aku pilih ini lagi, si Smile Tart. Ini soft.
kecil-kecil cabai rawit. Ini squishy yang paling mahal di antara squishy. Aku belum punya squishy yang mahalnya sampai 200-an gitu, karena ya nggak ada duitnya. Kemahalan, mainan doang. Untuk kamen apa ya? Aku cari dulu untuk kamen. Ini Konelo atau ini ice cream corn. Next, pertanyaan yang kelima. Pertanyaan yang kelima yaitu original and replika. Original untuk itu Rilakkuma apa tadi? Rilakkuma cake roll ya. Apa ini ya? Nggak tahu, aku bingung antara ini sama ini. Jadi aku pilih dua-duanya. Untuk replika. Jadi bocengnya aku pakai. Jadi ini udah dipisah-pisah squishy-nya, itunya. Acrylic tape. Ini sebenarnya bukan acrylic tape, kayak gantungan. Oh my god, ini soft banget. Aku nggak nyesel beli dia. Ini kayak green gitu. Emang green. Next, pertanyaan yang ke-6. Pertanyaan yang ke-6 adalah openable and sealed packaging. Sealed packaging. Karena aku belum bisa di sini, agak bisa cuma sedikit. Sealed, nggak tahu lah. Untuk openable aku punya banyak banget, hampir semua itu openable. Jadi aku harus pilih salah satu. Aku pilih milk bottle. Kalau self packaging ini tuh lagi saya kalau dibuka ya udah, kalau mau sebenarnya bisa sih diituin lagi, cuma aku kayak kalau mau ganti dia kayak oh my god malesnya tuh, soalnya ini harus ngabisin sholatip berapa kali, seret ada 2 mana. Oh my god, ini squishy-nya berantakan. Soalnya harus ada wadahnya. Ini diklip. Pertanyaannya tadi mana pertanyaannya? Next, pertanyaannya yang ke-7. Pertanyaan yang ke-7 adalah B and W and colorful. Jadi B dan W itu maksudnya hitam putih. Untuk hitam putih ini Mickey Panda ini benar-benar hitam putih, nggak ada warna lain selain hitam putih. Untuk colorful ini semua ini enggak sih, masih ada banyak lagi. Ini semua colorful. Next, pertanyaan yang ke-8 atau yang terakhir.
Pertanyaan yang ke-8 adalah, ini bukan pertanyaan untuk squishy, untuk kita. Pilih beli squishy di toko atau all shop. Jelas aku sih pilih beli squishy di toko atau bazar gitu. Soalnya kita bisa melihat kualitasnya slow apa enggak, itu second atau gimana, besar kecilnya. Kalau di online shop yang kecil segini dipoto dari deket ya kelihatan besar, kalau nggak dipegang gini kelihatan besar, tapi aslinya kecil. Kalau di online shop kan nggak tahu ya kualitasnya, kadang ada penipuan tuh. So itu dia antonim squishy take. Bagi kalian yang setuju buat aku bikin back to school, komen di bawah setuju. Tapi aku gak beli banyak sih. Yang jelas tas ganti. Soalnya dari kemarin tuh hanya pakai tas itu terus. Dan jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye bye, see you next video.